Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba nayo mitu yake. President Mutharika wafunira mafuno abwino asilamu onse mdziko muno pamene akukondwerera Eid al-Adha. Pali chiyembekezo pakati pa alimi a fodya pamene msika wa fodya wa chaka cha 2026 wayamba kuyenda bwino. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yachotsa ntchito mphunzitsi wa timuyi a Gilbert Chirwa. Mu nkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika afunira zabwino zonse asilamu mdziko muno pamene akukondwerera Eid al-Adha. Muthenga umene watulutsa mtsogoleriyu wati pamene asilamu akukumbukira kufunika kumvera, kupereka nsembe ndi kuthandiza ena, ndikofunika kuti pa chikondwererochi Amalawi onse aganizire mozama kufunika kwa mtendere, umodzi ndi chikondi pakati pawo. Iwo anati chikondwererochi chidzetse mtendere ndi madalitso komanso chikondwerero chenicheni kwa asilamu. Pakadali pano, bungwe la Muslim Association of Malawi, MAM, lapempha Malawi kuti apitirize khalidwe logawana ndi anzawo maka amene ndi osowa. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Poyankhula kuchikwawa pamwambo ozinga nyama achabulika omwe anali ndi president wa bungwe la MAM anati chaka chino bungweli lifikira anthu ochuluka ndi nyama kamba kuti agawa ng'ombe 1300 komanso mbuzi pafupifupi 4000. A National Chairman a Muslim Association of Malawi, Idrisa Muhammad ngati mtsogoleri wa asilamu Malawi muno wakonzanso phwando lalikulu ngati limeneli azinga ng'ombe zokwana 1300 ndipo agawa madistrict osiyanasiyana dziko lino la Malawi. Choncho iwo ngati mtsogoleri ali wokonzeka kwambiri, komanso ife ngati Muslim Association tili wokonzeka kuti tisangalale nawo Eid imeneyi. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo nyama a Blessings Chanza akuchikwawa wayamikira bungwe la MAM ponena kuti apitirize kuchita izi kamba kuti zikuthandiza anthu osowa kudya nyama. Neyo chisangalalo yanga nchochuluka kwambiri ndipo chopanda malire chifukwa yana kuti nyengo ngati imene timakhala ni mwayolandira nyama zimene zimatipangisa kuti pa ndalama imene timapeza movutikira ncho ngati zigwisa ntchito pogulira ndiwo imasefeka fuati makhala ni ndiwo yongo pasito maulere. Masamba apata ayikakaye pasitani kuti inu tidzakupezani bene tikudya kaye nyama panopo. Chikondwerero cha Eid al-Adha chimachitika pambuyo poti asilamu amaliza nyengo yotsala kudya yomwe imachitika kwa masiku 10 a mwezi womaliza mu kalendala ya chisilamu. Mwambowu ati umagwirizananso ndi zomwe mneneri Ibrahimu anachita kupereka nsembe ya nyama ya nkhosa kuchokera kwa Mulungu m'malo mwa mwana wake Ishmael. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Ndipo bungwe la Islamic Relief Malawi lati kuthandiza anthu osowa kungathandize kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pakati pa anthu mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Islamic Relief Malawi a Ibro Abdullahi ndiye wanena izi pamene bungweli limakonzekera kugawa zinthu zosiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre ngati mbali imodzi ya chikondwerero cha Eid al-Adha. Ife asilamu pa tsiku la lero la Eid al-Adha la chisangalalo timatsata zimene mtumiki wathu Abrahamu anapanga popanga sacrifice mwana wake Ishmael. Ndi asilamu timatsatira mapazi a iyeyo kuti tsiku ngati la lero nsamu aliyense amene ali ndi kuthekera agule chinyama aphe kuti nyamayo agawane ndi anthu amene ali osowa kuti tisangalale limodzi. Kumangochi tigawa ng'ombe zokwana 70 ndi ng'ombe iliyonse azigawana anthu 20 ndi kuti meko tifikira mabanja 1400 pamene ku Blantyre kuno tipha ng'ombe 200 ndi pa 200 zimeneyo ndi tifikira mabanja 4000 pamozi 5400. Bwana mkubwa wa boma la Palombe Ayobu Gama walimbikitsa anthu mdziko muno kuti atsatire mfundo yolimbikitsa ukhondo imene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapereka kuti miyoyo yawo isinthe. Iwo amayankhula izi pamene mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akuyembekezeka kukhazikitsa ntchito ya ukhondo pakati pa ana ophunzira imene amayitcha My Clean School My Pride mu Chingerezi pansi pa bungwe la Beautify Malawi BM Trust. Tindi zambiri mu ripoti la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi amakina, nzika za thanzi ndizofunikira pa ntchito za chitukuko chokhazikika m'magawo onse.
DCU wathokozanso mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika ndi bungwe la Beautify Malawi Beam Trust zomwe ati zithandiza kusintha ukhondo mu sukulu zosiyanasiyana mdziko muno. Tili ndi executive order ya president number 2 ya 2026 itafika kuphalombe kuno tinakhala pansi ngati council ndipo we had to launch, tinakachita launch kuchilinga market kumene tinakasesa after kupempha chithandizo kwa mapartners athu tikunkabena tifalikira kupita misika yosiyanasiyana kupitiza nkhani imene ya ukhondo. Aliyense kuphalombe kuno akudziwa kuti ndithu a president athu afuna kuti paliponse pakhale ukhondo, and ife as a district today tasangalala kwambiri chifukwa zimene tinachita launch ndi zimene swa first lady kubwera kuzapitiza ntchito yomweyo kuchita launch kwa this time around. Specifically afuna masukulu athu ndi ukhondo kale, ndipo tini chikhulupe kuti mpikisano umene ukubwera umene first lady akuchita afuna kuchita launch Malawi muno mwina kutheka kuphalombe kuno tizakhala pa nambala 1. Mawu ake pungu wadera la kumwera kwa boma la Phalombe ati aone Henry ati agwirana manja ndi anthu adera lawo polimbikitsa ukhondo. Punguyu wati kugwira ntchito ndi ophunzira msukulu za primary kuthandiza kuti ntchitoyi ikhale ndi mizu yeniyeni komanso ndi umwini. Ichi chitachilandira kwambiri komanso talemekezeka ngati Phalombe South chifukwa chinthu cha national cha dziko lonse. Ife tutaoneka odala ndi tionetsetsa kunena kuti ntchito imene tiyilimbikitse kuti masukulu athu komwe kwapangidwa launch kuno chifukwa dzakhala ngati mpikisano ifeyo tizakhala ochita bwino chifukwa mwambo uchitikira mdera lathu. So inenso ngati pungu wa nyumba ya malamulo a dera lino komanso amene ndili chairperson wa natural resources nkhani zimene zizinde kuti nkuchimake kwa ofesi yathu tionesesa kunena kuti tiwalimbikitse masukulu kuti ngakhale akuchita bwino kale akuoneka bwino koma akwezebe mwamba zichite bwino kuposa amene zilili panopa. Kudzera mu bungwe la Beam ndondomeko ya My Clean School My Pride mwazina ipereka danga ku sukulu kuti zizitha kupikisana ndi kupeza mphoto kamba kulimbikitsa ukhondo. Kumayambiriro kwa chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analamula kuti m'malo monga sukulu, misika ndi mzipatala ngakhalenso m'makomo akhale a ukhondo. Jeffrey Shinawa, MBC Phalombe. Pakadali pano unduna zaumoyo ndi ukhondo wapempha anthu ndi mabungwe osiyanasiyana mdziko muno kuonetsetsa kuti amayi ndi atsikana m'madera akumidzi akupeza zipangizo zapamwamba zogwiritsa ntchito nthawi ya msambo komanso mosavuta. Mkulu woona za ntchito za uchembere wabwino ku nduna zaumoyo ndi ukhondo a Ethel Kapyepye amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wa tsiku lokumbukira ukhondo wa msambo umene unachitikira pa ndende ya Kachere mu mzindawu. Olive Phiri walemba ripoti ili. Mwambo wokumbukira tsiku la ukhondo wa msambo unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa Lilongwe Community Ground kukafika ku Kachere Prison komwe kunachitikira mwambo wonse. Maiko onse amakumbukira tsikuli pa 28 May pofuna kufalitsa uthenga wabwino wa ukhondo wa nthawi ya msambo. Polankhula pa mwambowu, mkulu woona ntchito za uchembere wabwino ku nduna wa zaumoyo a Ethel Kapyepye anatsindika kufunika kwa anthu mdziko muno kumvetsetsa kuti msambo ndi mmene chimakhalira chilengedwe cha mzimayi. Akapyepye ati ndikofunika kuti makolo, atsogoleri a mipingo, mafumu, achinyamata ndi ena onse azitengapo gawo pa nkhani za msambo ndi kuthandizira amayi komanso atsikana kukwaniritsa masomphenya awo pofuna kukwanitsa masomphenya a chitukuko cha dziko. Nkhani ya msambo imakhala ngati nkhani yobisa kwa ife anthu aku Malawi komanso maiko ena. Nthawi zambiri munthu ukamapita ku msambo kuja umapezeka kuti mwina zogwiritsira ntchito ulibe, nthawi zina wakhala ngati wazonongera ndi makhala ngati nkhani yochititsa manyazi. Koma ngati boma tikufuna kandi natola nkhani munthu ina aliyense amayi, abambo, atsikana tiyambe ukambapo pa nkhani ya msambo. Mmodzi mwa akuluakulu a ntchito zokhudza madzi ndi ukhondo ku bungwe la UNICEF a James Robertson anati atsikana oposa 80 pa 100 aliwonse samadziwa zokhudza msambo kufikira atakula ndi kuyamba msambo. A Robertson anatsindika kufunika kwa atsikana kukhala ndi mwayi wopeza chidziwitso chokhudza msambo. Mmodzi mwa akaidi pa ndende ya amayi ya Kachere a Roda Chataika
ayamikira unduna wa zaumoyo ndi mabungwe omwe ali abwenza dziko lino pa nkhani za chitukuko chifukwa chokachitira mwambowu ku ndendeyi komanso kupereka zipangizo zogwiritsira ntchito nthawi ya nsambo. Monga azimayi amenera kuti pa nthawi ya nsambo azisamalire mokwanira monga nkhale kumbali ya mapadi, sopo, mabigiri oti tizigwiritsira ntchito komanso mapadi paja pali magulu angapo aliwonse ndi amene timagwiritsira ntchito ifeyo oti malo ano andende sizovuta kwenikweni ifa ngati mabungwe ngati inuyo malowererapo matithandizirapo kumbali ya mapadi komanso sopoyo. Chaka chino ndi cha namba 13 kuchokera pamene dziko la Malawi linayamba kuchita mgwirizano wokumbukira tsiku la ukhondo wa nsambo mchaka cha 2013. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyentonenso mitu yake. President Mutharika wafunira mafuno abwino asilamu onse mdziko muno pamene akukondwerera Eid al-Adha. Pali chiyembekezo pakati pa alimi afodya pamene msika wa fodya wa chaka cha 2026 wayamba kuyenda bwino. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yachotsa ntchito mphunzitsi wa timuyi a Gilbert Chirwa. Popitirira nkhanizi, bungwe la Malawi Enterprise Development Fund lati ntchito yogulitsa zipangizo za ulimi za ndalama zoposa 15 billion kwacha zimene bungwe linagula ndipo akuti zikuonongeka ichitika amene akugwira ntchito yonika za zipangizozi akamaliza ndi kupereka ripoti komanso chilolezo. Mkulu wa bungweli Akaisi Sadala anena izi pamene bungweli linakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo imene ikulondoloza za chuma ya boma ya park. Iyo anati zipangizo zina maka zimene sizichedwa kuonongeka monga mbewu ndi mankhwala zaonongeka ndipo zina zatsala pang'ono kuonongeka monga fetereza wa madzi. Kuonjezera apa, iyo ati ntchito yonika zipangizozi ili mkati ndipo akuyembekeza kuti imalizika posachedwa apa. Iwo akufotokoza zambiri. Komiti iyi idandiyitanaso ndi anzanga mu January kuzakambirana za nkhani imeneyi. Ndipo pa nthawiyo chiganizo chimene chidaperekedwa nchonena kuti tisapitirizebe kugulitsa katundu ameneyo, tidikire kufikira mpaka ma-auditors amene amati ma-forensic auditors abwere kuti nawonso azathe kuona kuti kodi katunduyo ali bwanji, kenako mwina titalandira chilolezo tithaupitiriza. Ndiye titaona kuti ma-auditors aja amatenga nthawi kubwera, tidalembanso ku nyumba ya malamulo kuti bwanji mutilole kuti tite mwina kugulitsa katundu ena amene katundu wina amene tikumuona kuti mwina amakhala ndi moyo wochepa komanso kuti atha kuonongeka mofulumira. Ndiye kati amene yoyo sadatiyankhe, komabe tachitika mwayi kunena kuti ma-forensic auditors aja tsopano anabwera akugwira ntchito yawo, katundu yamuona moti panopa ali mkati mopanga malipoti kuti kenako atiunikire kuti mwina atilole kuti katundu wotsalayo tingathe kugulitsa. Katundu ameneyu mmene tidanenera poyamba mapanga range pakati pa 15 ndi 16 billion. Pa nthawi imeneyo timaganiza kuti tikamugulitsa mu January ndiye kuti mwina tikanatha kupeza ndalama yochulukirapo. Mwina sitikadapeza ndalama zonse koma tikadatha kuluza mwina pang'ono. Koma tsopano kutha kwa miyezi 4 5 kufikira lero tikuona kuti pakhala ndalama zina zake zoti zitayikabe. Pakadali pano wapampando wa komiti ya park a Stephen Malondera ati komiti ikugwirizana ndi ganizo lofufuza kayi za zipangizozi kamba kakuti komiti inanso ya nyumba ya malamulo inatsindika kufunika kuchita kafukufuku wa zipangizozi. Panalipereka ripoti ku parliament ndipo nyumba yonse ya nyumba ya malamulo inamva ndipo inagwirizana nazo kuna zimene apereka zidizona, ndipo mukukamba kwawo ananena kuti akuyembekezera kunena kuti madefu nthawi imene ili mifu kuti pakhale kufufuzanso mmene katundu wawo alili kapena kuti forensic audit. Ndi forensic audit imene ikayenera kuchitika mpuyo ndipo akuti idakalibe mkati. Ndiye tinangowakumbutsa kuti kodi mwayiwala kunena kuti munawuzidwa kuti mupange forensic audit. Iwo onse anavomera kuti panopa forensic audit ili mkati. Pali chiyembekezo pakati pa alimi afodya pamene msika wa fodya wa chaka cha 2026 wayamba kuyenda bwino pambuyo pa mavuto amene analipo msikawu atawutsekulira kumene. Alimi akhala akudandaula kamba kakuchuluka kwa fodya amene amamubweza kamba ka zifukwa zosiyanasiyana.
Bungwe la Tobacco Commission lati fodya amene anamusamala bwino akugulidwa pa mtengo wabwino. Ndi zambiri mu ripoti la McDonald Chiwayula. Bungwe loona za ulimi wa fodya la Tobacco Commission TC lati msika wa fodya wa chaka cha 2026 ukuyenda bwino ngakhale kuti unayamba ni mavuto. Akuluakulu a bungweli ati kuchuluka kwa fodya yemwe anankana pa msika poyamba kunali kwakukulu koma tsopano kwayamba kutsika. Pofika pa 25 Meyi chaka chino bungwe la TC lati pafupifupi makilogalamu 32 miliyoni a fodya a ndalama zokwana 68 million United States dollars kapena 118.1 billion kwacha anali atawagula. Msika wa fodya zinthu zikuyenda bwino ndithu makamaka pakali pano chifukwa tikutha kuyerekeza ndi mmene zinthu tidayambira. Kuchokera pamene tidayamba malonda a fodya pa 20 April tidaona kwa sabata zingapo ndithu kuti fodya wambiri amakhala akubwezedwa maka ku auction. Fodya wambiri ku auction samagulidwa. Koma masiku awiri atatu a sabata ino tatha kuona kenakake kuti kukhangati zimenezi mwina zayambako kucheperako, ndipo ife ngati Tobacco Commission tili tcheru kuyang'ana ndithu bwinobwino kuti tione kuti pofika mapeto kwa sabata ino kodi nkhani imeneyi ilowera pati. Koma chachikulu choti ndife okondwa kuti kukanidwa kwa fodya ku auction kwayamba kucheperako sabata ino. Bungweli lapempha alimena kuti asiye mchitidwe osakaniza mitundu ya fodya komanso kumathira madzi fodya kuti akhale olemera, zomwe zikuchititsa kuti mtengo utsike komanso kuti ogula fodya asagule ochuluka. Bungweli likutsindika kuti alimi ayenera kutsatira ndondomeko zovomerezeka ngati akufuna kupeza mitengo yabwino. Pali anzathu a ARET amene ndi ntchito yawo kuphunzitsa alimi komanso mabungwe a alimi achatimati ma grower associations mwachitsanzo NASFAM, Tama Farmers Trust, Phindu ndi ena otero. Iwowo amakhalanso ndi alangizi amene amaphunzitsa alimi za mmene angasamalire fodya wawo, mmene angamusankhire, mmene angadindire komanso kumusamalira kuti akamafika kumsika akhale ali fodya wabwino okuti ogula asanyinyirike ndipo amugule pa mitengo yabwino. Komano ngakhale izi zimachitika, chinthu chimene chimachitika nchonena kuti pali anthu enabe mwina ndondomeko zimene samazimvetsa bwinobwino, choncho amapezeka kuti abweretsa fodya osakhala bwino kumsika, mwina fodya onyowa, fodya osakaniza ndi zinthu zina kapena fodya osakaniza magredi ndi mavuto ena. Ndiye zikachitika chonchi tikumatha kuona kuti alimi aja mwina sakupindula kwenikweni chifukwa fodya uja amatha kubwezedwa kapena ngati wagulidwa ndikuti mwina agulidwa pa mitengo yotsika. Alimi ena omwe akwanitsa kulima ndi kusamalira bwino fodya akusimba lokoma. Mmodzi wa alimiwa, Lemson Sankhulani, ati kumvera ulangizi wa makono kwawathandiza kugulitsa fodya pa mitengo yabwino pa msikawu. Chisisi changa ndiko umvera ulangizi umene amatilangiza alangizi. Chisisi chake chenicheni ndiye kuti wenu wake usamadalikire kuti wena okuthandiza ali pamene popo wenu wake osakhala kuti uli kutali yayi. Kuthira madzi fodya nzechikale. Panopa fodya tufuna tiyambe osankha alangizi amabwera nkuliphunzitsa amene tingasankhire. Ndipo timatsatira zimene zozo olisankhira fodya azitisankhira fodya uja ife tili pomwepo. Kaya kwachitika maliro kwina timatseka ofesi pokhapokhapo ife tikhale pomwepo kusankha fodya wathu bwino osathira madzi kufika napo dinda. Mbewu ya fodya ikupitirirabe kukhala njira imodzi yodalirika yomwe dziko lino limapezera ndalama zakunja. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Anthu okhala m'madera ozungulira mu mzinda wa Blantyre adandaula kamba kavuto la madzi a waterboard limene lakhala likuvutitsa mbali ya kumeneko. MBC inayendera limodzi mwa madera ena amene akhudzidwa ndi vutoli ku Sochi Federation, ndipo Meda Gamowa walemba ripoti limene akuwerenga ndi Telson Magombo. Kuvutavuta kwa madzi a bungwe la waterboard lakhala vuto lalikulu kwa anthu okhala m'madera ozungulira mzinda wa Blantyre monga Zingwangwa, Angelo Govera komanso Sochi Federation kungotchulako ena. Ahanisia Gulaya ndi Leo Nkuliwa omwe amakhala ku Sochi Federation ati izi zikupangitsa madera ambiri kukhala kopanda ukhondo monga akufotokozera. Panopa vuto la madzi lafika povuta. Madzi akafuna kusiya amakhoza kukhala uli 3 days madzi osatani osatuluka. Ndiye zimatipanga be zimatikhuza kuti tili ndi matoilet ofuna
kuyuzira madzi zimativutabe ndikuti timapita kunjigo kukatunga ndikuyika muchani mu toilet kuti atithandize kuti mwina kukhale kosamalirika ku toilet. Tikapitanso kunjigo kuja kumakhalabenso mavuto chifukwa kuti titunge madzi aja pamakhala kuti zikuti tayiranso nthawi ina yokuti tikanatha kugwira ntchito pati pakhomo chifukwa chokuti kuchuluka kwa anthu ndimene zatipangira kuno ku affect ngani yachani ya madzi akasiya kumakhala kuti kusoweseka basi mtendere basi kuzunzika basi. Madzi a water board ndamene timadalira kwambiri, so zomapezeka zokuti mumva ine ndili ndi mwana wakhanda, so mwana wakhanda amafunika madzi pafupipafupi ndiye kumapezeka kuti madzi akumasepena 3 days or 4 days imene ndikuti mwina so akafuna ayamba mwina pakati pa usiku mwina ena ambiri atagona sakuziwa ndikuti mwina makaka amafuna kuti ayambe madzi ajawo akumamba mwina wake chama pasti mwina 11 ndikuti mwina wake by 4 o'clock amakhala kuti madzi ajatani asiye, so ikumapanga affect kwambiri kwa anthu amene tili surrounding, so kuti tapeze madzi yomakhala njira yovutikira kwambiri. Poyankhula ndi MBC posachedwa apa, mkulu wa bungwe la Blantyre Water Board Yeremiya Chihana wasimikizira anthu okhala mu mzindawu kuti akuyetsetsa kuthana ndi vutoli kuti anthu azipeza madzi aukhondo nthawi zonse. Nthawi yayitali Blantyre Water Board timadalira mapampu awiri, mamoti tizigwisa ntchito mapampu 6 timagwisa ntchito mapampu awiri. Ndi mapampu awiri amachita pampu madzi kupita ku Nguludi kupita ku Chiromoni timachita rotate, koma panopo tasiya zopanga rotate kufikira zulo tayika mapampu anyuwani 5. Lero kufika tuwelipikisa kufika Monday tikhala tapanga mapampu ose 6 ku Hawke's Ferry amaliza. The team imene ili ku Hawke's Ferry is very good, they are working round the clock kuti mapampu ose atipange install. Koma even panopo tayamba kuchita pampu madzi kubwera mu Blantyre tili pa 100% panopo. Ndizo pompa madzi from Shire ku Hawke's Ferry kubwera ku Blantyre tathana nazo vuto palibe tili pa 100%, koma panopo muzikhalabe ndi mavuto chifukwa tikuchapaso matangi for matangi amakhala yayitali mumasimu makhala madzi ndiye tikumachapa tikupanga timati maintenance ndeti ndi maintenance kuti kupanga pampu madzi, koma tiyesesa kuti Blantyre yonse ilandire madzi ngati kukhale ma problems kuti madzi akubwera ndi mphamvu kwambiri kukhala ma leakages. Mfundo yachisanu mu ndondomeko ya Malawi 2063 imalimbikitsa ukhondo monga madzi a ukhondo, zimbuzi komanso ukhondo wa moyo wa tsiku ndi tsiku. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames Akalisto Pasuwa wayitana osewera kunja kwa dziko lino 14 pa mndandanda wake osewera 23 amene atenge nawo gawo pa masewero opimana mphamvu ndi timu ya Ethiopia pa 6 komanso pa 9 June mu mzinda wa Addis Ababa ku Ethiopia. Masewero awiriwa ndi njira imodzi yokonzekera masewero odzipezera malo ku mpikisano wa AFCON wa chaka chamawa. Praise Majawa walemba ripoti ili. Pasuwa wayitana koyamba Luciano Matthew yomwe akusewera mu timu ya Kalonji Soccer Academy mdziko la USA. Christopher Kumwembe ndi Francisco Madinga atengedwanso koyamba ndi Pasuwa kuti atenge nawo gawo pa masewerowa. Osewera ena omwe ali pa mndandandawo ndi Joshua Waka, Washali Jazia, Blessing Singini, Mwisho Muhango, Festus Due, Ephraim Kondowe, Babatonda Depoju komanso Chifundo Mphasi. Osewera omwe ndakabwerebwere kuti muyi koma sanayitanidwe ndi Patrick Mwaungulu, Lanjesi Nkhoma, Chikumbutso Salima, Maere Malango, Chawananga Kaonga komanso Richard Mbulu. Pasuwa wadakufuna kuwunikira mmene osewera ambiri akuchitira pokonzekera masewero a AFCON. Pa masewero odzipezera malo ku mpikisano wa 2027 AFCON, Malawi ili mu gulu B limodzi ndi matimu a Egypt, Angola ndi South Sudan. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Tiri mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yachotsa ntchito mphunzitsi wa timuyi a Gilbert Chirwa. Malinga ndi kalata imene Bullets yatulutsa yayamikira Achirwa kamba kodzipereka ku timuyi. Achirwa anasankhidwa ngati mphunzitsi ogwirizira timuyi mwezi wa Disemba chaka chatha kutsatira kuchotsedwa ntchito kwa Apita Mponda. Mphunzitsiyu anatsogolera Bullets kutenga chikho cha Castel. Pomaliza nkhanizi na insumeti yake. President Mutharika wafunira mafuno abwino asilamu onse mdziko muno pamene akukondwerera Eid al-Adha. Pali chiyembekezo pakati pa alimi a fodya pamene msika wa fodya wa chaka cha 2026 wayamba kuyenda bwino.
mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yayutsa ntchito mphunzitsi wa timuyi a Gilbert Chirwa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mawa bwino. Something big is coming.